Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд «Абон-ы». Нӕ телеуынынады цымыдисондӕр проекттӕй сӕ иу «Дзырдӕн уагъд цӕудзӕн дыккаг сезон». Уый тынг фӕцыд телекӕсджыты зӕрдӕмӕ. Куыд равдыста, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн бӕрзонддӕр кӕны ирон ӕвзаджы кад. Йӕ автортӕ хъавынц проект ноджы егъаудӕр саразынмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ног сезоны телекӕсджытӕм бацӕттӕ кӕндзӕн аив ӕмӕ цымыдисон телепроекттӕ. Сӕ иу у поэзи ӕмӕ прозӕйы проект «Дзырды дыккаг хай». Куыд ивгъуыд аз дӕр, афтӕ та ныр дӕр проект автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Поэзи ӕмӕ прозӕйы проект «Дзырд» у Хуссар Ирыстоны егъаудӕр телепроекттӕй сӕ иу. Кастингы фыццаг сезоны хайад райстой сывӕллӕттӕ республикӕйы алы къуымтӕй. Ног сезон уыдзӕн ноджы егъаудӕр. Ӕвзонг кӕсджыты конкурсы сӕ бон хайад райсын у фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Конкурсы хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ исынц фӕндзӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ. Проекты фыццаг сезоны финалисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ конкурсы хайадисттӕй уыдон райстой стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ скъоладзаутӕм ӕрсидтысты, цӕмӕй уыдон райсой хайад дзырды. Ӕз дӕр дӕн финалисттӕй сӕ иу ӕмӕ уӕлахиздзаутӕй дӕр сӕ иу. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыд ацы проект, тынг цымыдисон у, тынг ахсджиаг у ӕмӕ хъӕугӕ проект у. Ӕмӕ бахатӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, ӕрбацӕут, сымах дӕр райсут хайад. Махӕн дзы, хъыгагӕн, нал и гӕнӕн райсын хайад, фӕлӕ сымах райсут, фӕсмон нӕ фӕкӕндзыстут, фылдӕр базондзыстут ӕмӕ исты зындзинӕдтӕн куы уӕддӕр-иу ма фӕтыхсут, уымӕн ницы у, алкӕн дӕр вӕййы. Ног къуырийы кӕрон та хайадисджытӕн уагъд цӕудзӕн кастинг. Проекты хайад чи исдзӕн, уыдон нӕмттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты телепроект «Дзырды цытджын» байгом кӕныны рӕстӕджы. Съемкӕтӕ райдайдзысты октябры мӕйы. Декабры та уагъд цӕудзӕн конкурсы финал. Куыд фыццаг сезоны, афтӕ та ныр дӕр конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдзӕн жюри. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, конкурсы уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зынаргъ лӕвӕрттӕ. Телекӕсджытӕн та сӕ бон уыдзӕн ӕрвылхуыцаубоны дӕр конкурсмӕ бакӕсын. Ӕз проекты хайад кӕй райстон, уымӕй дӕн стыр сӕрбӕрзонд ӕмӕ сымахӕй дӕр скъоладзаутӕ курӕг дӕн, бахӕссут уӕ ныфс ӕмӕ ӕрбацыд проектмӕ, банысан кодта проекты финалисттӕй сӕ иу Санахъоты Алинӕ. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын, ацы проект мӕнӕн радта тынг стыр ахсджиаг фӕлтӕрдзинад. Ӕз ам ахуыр кодтон ӕрмӕст стихтӕ хорз фӕрсын нӕ, фӕлӕ ма ссардтон бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ хайад райсой. Зонын ӕй, зын у Дженийы фыццагӕй. Мӕхицӕн дӕр тынг зын уыди. Уый тыххӕй мӕ нӕ зыдтон, куыд хъӕуы журын, сценӕйыл куыд хъӕуы архайын. Фӕлӕ ссӕдз размӕ къохзӕ фӕрыстон. Уадз, вӕндондӕр уыдтӕн. Конкурс уагъд цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ йӕ нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фӕсчъылдымы кусгӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон тыххӕй дзырд цыд Ӕвзӕнгты республикон библиотекӕйы. Мадзалы сӕрмагондӕй ӕрымысыдысты Ручъы колхозы сӕрдар Плиты Мартайы цӕвиттон. Ӕвзӕнгты республикон библиотекӕйы цы мадзал уагъд ӕрцыд, уым фыццаг хайы дзы ӕрцыд не мбӕстӕгтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизӕн цы ххуыс бакодтой фӕсчъылдымы кусгӕйӕ, уыдон архайды фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон стыр хайбавӕрд бахастой, цӕмӕй нӕ къухы бафтыдаид уӕлахиз. Историйы предмет ахуыргӕнӕг Кокойты Алана уыцы гоймӕгты фӕдыл бацӕттӕ кодта хъӕздыг ӕрмӕг. На фронтах сражались более 20 тысяч представителей небольшого края, а также около 44 тысяч людей из Северной Осетии. 8 июля 1944 года в опубликованной «Правдой» телеграмме отмечалось, цитирую, «Сыны осетинского народа в борьбе с гитлеровскими захватчиками показали образцы героизма и мужества. И сейчас, когда пробил час решающих битв, храбрые осетины показали миру, что они способны творить чудеса отваги во имя независимости. Трудящиеся Южной Осетии, как и все советские граждане, поднялись на защиту своей родины. Тысячи юношей, а также и девушек ушли на фронт. Каждый второй из них не вернулся с войны. Девушки писали с фронта, что они призваны охранять пространство Родины от фашистских стервятников. Я хочу остановить ваше внимание на одной из этих девушек, Медоевой Галине Николаевне, которая более 30 лет проработала в нашем университете, в Юго-Осетинском государственном. И хочу привести краткие выдержки из ее автобиографии. Она писала: «Я, Медоева Галина Николаевна, и моей мечтой было после окончания средней школы поступить в институт. Но начавшаяся Великая Отечественная война помешала мне осуществить мою мечту. И в 1942 году, когда впервые в истории была мобилизация девушек-комсомольцев на фронт, я как комсомолка добровольно ушла на фронт и встала на защиту Родины от немецко-фашистских захватчиков. Короткое время находилась в Киеве, но вскоре нашу часть перевели на военную подготовку в город Казах Азербайджанской ССР, где прошли курсы по военной подготовке. В селе Закори при моем дежурстве в 1943 году полетел вражеский самолет, который обнаружила, определила и передала донесение в ротный пост и оттуда в передовую линию фронта. Им оказался вражеский самолет-бомбардировщик Дарне До-215. За правильное определение вражеского самолета и за своевременную передачу об этом от командования получила благодарность, а также подарок – сапоги вместо солдатских ботинок. Мадзалы дыккаг хайы та организатортӕ ӕмӕ ӕрхонгӕ уазджытӕ радзырдтой зынгӕ ирон сылгоймаг арӕхстджын разамонӕг Плиты Мартайы цард ӕмӕ архайды фӕдыл. Профессор Плиты Гацыр йӕ чиныг Плитӕ ӕмӕ Рукъгомы Мартайы рахуыдта Рукъгомы Сатана. Мартайӕн йӕхи мыггаг уыд Хъесатӕй, куыста Ручъы колхозы сӕрдарӕй. Рукъгомы адӕм хорз зыдтой сӕ чындзы змӕлд, йӕ диссаджы куыстхъомдзинад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 1939 азы сӕвзӕрстой сӕрдарӕй. Рӕзт колхозы хъомысад, уыимӕ адӕмы фӕрныгад дӕр. Ручъы уый сарӕзта чысыл электростанцӕ, ӕхсыры завод. Марта цы ххуыс бакодта уӕды хӕстӕн, ууыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта профессор Плиты Гацыр. Марта нудӕсаздзыдӕй смой кодта, нудӕсаздзыдӕй ӕрцыди Рукъмӕ. Ӕмӕ царды стыр ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты Мартайы рӕстӕджы. Рукъы фыццаг хатт колхоз куы сырӕзти, уӕд йӕ лӕг Ефим хуынди. Мӕ равзӕрстой сӕрдарӕй. Мартай та равзӕрстой Рукъмӕ Урсуагомы сылгоймӕгты комитеты хистӕрӕй. Уый фӕстӕ хъӕусоветы сӕрдарӕй. Стӕй 1935 аз ахызти хъугдуцӕгӕй. Мӕ ардыгӕй райдыдта йӕ фӕндаг. Куыд хъугдуцӕг, афтӕ Хуссар Иры сси зынгӕ. Еринӕтыл нӕ дзуры Самындра, Ереды сылгоймӕгтӕ, Дменисуӕттӕ, Тъбетуӕттӕ, бирӕ сылгоймӕгтӕ уыди, кӕцытӕ хӕсты рӕстӕджы стыр куыст бакодтой. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, се ппӕты егъаудӕр хъуыддӕгтӕ уыдис Мартайӕн конд. Хӕсты рӕстӕджы мӕ зымӕгон хӕдзар мах хуызӕн никӕмӕн уыди Рукъы. Егъау ма хъарм. Мӕ хъӕуы уырдӕм ӕртымбыл сты ӕмӕ кодтой бигӕ, лвисгӕ. Ӕмӕ фронтмӕ ӕрвыстой хъарм дзаумӕттӕ. Сӕйраджыдӕр цъындатӕ, ӕркъухтӕ, хӕдӕттӕ. Алцӕмӕй дӕр ӕххуыс кодтой фронтӕн. Мартайы тыххӕй йӕ рӕстӕджы бирӕ дзырд цыд газетты, алыхуызон ӕмбырдты. Йӕ фӕлгонц разынд ирон советон литературӕйы дӕр. Бирӕ поэттӕ ссардтой се мдзӕвгӕты Мартайы ном, фӕстӕ ӕрцыд поэмӕ дӕр. Оттаты Алена, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейаг горӕт Самарайы боны цытӕн мадзӕлтты. Уый тыххӕй уырдӕм ацыдысты артисттӕ дӕр. 10 сентябры нысан кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы горӕт Самарайы бон. Ацы горӕты ис стыр ирон диаспора, уым цӕры не мзӕххон, нӕ республикӕйы раздӕры хицауады сӕрдар Хуыгаты Ростислав. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр уый Самарайы бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдта Хуссар Ирыстоны делегаци. По личному приглашению нашего земляка Ростислава Ирастовича Хугая. Большое ему за это спасибо. Пригласил он нас на День города, который отмечает вся Самарская область. Все они будут собраны в городе Самаре, и мы едем туда с творческой группой. Со мной едут представлять нашу республику Инал Санакоев и Дзараса Мамитова. Очень приятно, что мы там покажем колор нашего творчества. Самарайы цӕрӕг ирӕттӕ нысан кӕнынц Ирыстоны алы бӕрӕгбон дӕр. Уӕрӕсейы зӕххыл цӕргӕйӕ дӕр фӕкувынц ӕмӕ сӕхи фӕфӕдзӕхсынц Ирыстоны зӕдтӕн. Ныр та сӕ горӕты сӕйраг бӕрӕгбонмӕ Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр ацыд, цӕмӕй сын зӕрдиаг арфӕтимӕ балӕвар кӕна ирон аивады тӕлмӕнтӕ. Стыр концертон программӕйы хайад исдзысты бирӕ зындгонд музыканттӕ. Концерт, который будет проходить в Центральном парке. Представлены будут три номера. Это «Ночной звонок», песня моя, также песня «Метель» и «Осетинка», которую они очень-очень ждут. В концерте также будут принимать участие Дмитрий Колдун, заслуженный артист Беларуси и России, заслуженный артист России Сергей Войтенко и легендарная рок-группа «Чижи компания». И Чайф будет завершать вот этот большой концерт. Ну и, конечно, отрадно, что и мы там будем принимать участие, представлять Осетию. Тасойты Игорь ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ культурон фадыджы ахӕм ӕмкуысткӕнынад ӕнгомдӕр кӕны нӕ адӕмты хӕлардзинад ӕмӕ ӕмахастытӕ. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.